Mateo está cabeceando. Como ustedes lo ven, Mateo cabecea. Parece borracho. Ya, ya. Yo pensé que yo era nada más el que cabecea. Que de repente te sientes, te quedas quieto un rato y empiezas a cabecear. Echas un coyotito, como le dicen. Y no, también pues también Mateo y los perros. He visto en otros perros. No nada más a Mateo. No. Lo voy a sentar. Ahorita. Te va a cabecear. Para que vean que Mateo cabecea. Casi se cae. Si no, por mi mano mira. Tengo la mano aquí. Aquí lo detengo, mira. Aquí, así. Se quiere dar su zapato. Vamos a ver otro rato. Para que vean que no es mentira.
Para que vean que cabecea. Mateo cabecea. Siempre anda cabeceando aquí conmigo cuando nos quedamos así quietos. Ay, qué bárbaro Mateo. Siempre, Mateo es mi alegría. Siempre me alegra. Cuando no están mis niñas, mis hijas, Mateo es mi alegría. Siempre me alegra el día. Y no quiere galleta. Oh. Saludos a todos.